Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne namai kerukeu zie 22, tingkum 2024, rimai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Madau ge ziemmename ne machine ne champatbe robot ne du football nta chi dau dui gu mei, kedeirei countries nta kahelitbe World Cup ge du nta dau dui gu mei, aigum de lei. United States kedei California benai Los Angeles University ge nta tau le ra hangge, teleupat ra hangge, ran desang ze cham ze la lei ze kacheu de lei. Robot, ziemmename ne champatbe machine ne kacheleube robot ne kedeirei gu mipui ne nsui ze kanrabe football nta dina, kedeirei ge nta chilangbe peu Lionel Messi sona nta chi gu lei ze kacheu lei. Zai naka United States kedei gu President ta bam pung ze bambe peu Joe Biden mâ tei mak ze pe ta bam gene sau ze tat gu de lei. Zai Ukraineme je pa ne Russiame peireige kedeu kedeu kapduibe long range missile kap gai ra hangge lun gai bei de lei. Zai Ukraineme peireige pe tâtew gaibe ze aize nâlangbe ra hangge numai de lei. United States kedei gu President peu Joe Biden ne Ukraineme je Russiame peireige long range missile kap gai ra hangge lun gai beibe chai sui ze Russia kedei Bryansk region ge Russian sipaime je nchat ze Ukraineme ne kap kai de lei ze kacheu de lei. Zaine Westernme ne pei beibe Ukraineme ne Russia kedei ge kap kaibe ze seruk Americanme ne teleupatbe ATACMS long range missile kap kai de lei ze kacheu de lei. Seruk kap kaibe ruage mengeu â pe peireime ne Russia kedeime gu S-400 air defense system benai Pantsir missile system ne kappuak ni lei ze acheu, zaine kat ze du tew nsia ndi ze chipau region ge pamero ramme ngaikeu de lei ze kacheu de lei. Zai Iraqme ne Iraq kedei ge ziemmena ndaike lameibe nationwide census piechu kakdai de lei ze kacheu de lei. Tingkum 27 changge henai kum tingkum 2024 kum gene railangbe tew ze. Zai Iraqme du Indiame gum ze tingkum 10 nsangne ge countries ge ziemmena ndaike lameibe census pie de lei. Kagene tingkum 1997 kum ge pie gai lube changge USme ne nggibe ziegene pie ta di lei ze kacheu de lei. Tingkum 2003 kum ge pie dai rabe ze kagene sau di ze henai kum tingkum 2024 kum gene tingkum 27 changgene census ze nationwide lui ziemmename country ge ndaike lameibe ze piechu kakdai de lei ze kacheu lei. Zai Manipur ge hezat kena Kuki menai ngkime kakge kakleube patbe pie ze ning tinggeu chilak desi ibe teiwang dai chilakbe ziegene Manipur ge government teikansamme BJPme je National People's Party, NPPme kaherobe gene hero ta de ra hangge withdrawal tew ndi de lei. Zai NPP ze Meghalaya gene kielang lei, zaine Meghalaya gene pung du pungpat de lei. Zai Meghalaya ge du changbuina hero ta nei na hero ta rabe ge du la lei ze kacheu de lei, NPPme BJPme dage. Zai Zeliangrong Mipui Association, ZMAAme bau gu annual meet cum seminar ze nzenai kerukeu zie 21 bamai tingchua nchat deset hige pebam Mahur Town Community Hall gene bamchu ze loi gai de lei ze kacheu de lei. Resource person chang ze railangme ge Srimati Porangteu Tuile Neume, Advisor, ZMAA, topic zene Women Discipline, hepuime tesi tezai tak. Pakenabe ge Miss Lungchuliu Neume, former Secretary ZMAA, topic zene Women Hygiene Care, hepuime lungchi rabe. Pakechum ge Srimati Kideulungle Riame, Spokesperson ZMAA, topic zene Role of Women Organization, hepuime pebau pungbe. Hero ge delegate chang ze pelane 234me wang gai lei ze kacheu lei. Zai Ukraine kedei ge kahereibe ziegene United States kedeime gu embassy ze teitatew ta di ze nam ze kamto nde ra hangge kamkeu gai ndi de lei. Nam ze kamto nde ra hangge kamkeu gai ndibe changge kagene teitatew chu dai de ra hangge tei ndo tat dai de ra hangge kamkeu gai kakdai lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Karbi Anglong District ge under Autonomous Council Primary Education gu department ge 131 lower primary teachersme ne penui hikeu 15 gu peimakbe ziegene school leisiki ramme ze nam ze kamto ze protest tew de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Nagaland ge mâ keta leine tei ntua gai ze, zaine tingtie nggabe kahechibe ramme lat kai ze, lung 25 Hornbill Festival ngi ra hangge keda ze la de lei. Ngi rabe bam ze anui Nagame paupaî si telung tei ze bambe kelo Naga Heritage Village Kisama Kohima gene ngi gu lei. Ngi rabe ting ze wang rabe nduikeu hezie 1 gene chu 10 riâ ngi gu lei. Zaine North East State Nagaland ge National Vector Borne Disease Control Programme, NVBDCP me bau ne Mokokchung, Phek zaine Zunheboto ge district teams me je ngau lu ze district gu headquarters gene meeting tew de lei ze kacheu lei. Heruage Joint Director and State Programme gu Officer NVBDCP Doctor Nisako Kere du wang gai lei ze kacheu lei. Heruage sam hekikeube ze Nagaland lui gene malaria herarit ze tingkum 2027 lungge luto kam de ra hangge zaine kecham chambe ramme lam ge hekikeu de lei ze kacheu lei. Zaine Manipur ge kakleube pat ze Kuki mpeu je ngkime gu hênamkiangna sipaime ne deiche ndi lei ze kacheu de lei. Chai dibe peu Kuki mpeu ze penâu du kû hechida kau rei lei ze kacheu de lei. Penâu ze du ngiene mpuimi henapoine lungkeu hechida gai lu ze la lei ze sa lei. Penâu ngiene mpuimi henapoine je lungbe mai ge ngkime gu hênamkiangna sipaime ne chi penapeu du ze deiche ndi de lei. Penâu zi zene Nengboi Doungel zaine pa ze relief camp Assam ge pena ngiene mpuimi henapoine du ngau lu ze la lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam ge Assam gu government ne Karimganj District zi Karimganj kû ta di ze Sribhumi kû dai ra hangge ntak helei gai lube changge Assam gu government ne nzenai kerukeu zi 21 bamai ge teleu ntia gai ra hangge zaine teleu nchi gai ra hangge notification issue tew gai de lei ze kacheu lei. Zaine Arunachal Pradesh ge Assam gene Adivasi mpui pedingkum 14 kau hezie 21 chang di ze takai dibe bam chi ta di ze peki ge wang gai mak ze la rei lei ze kacheu de lei. Peki baume ze ziemmename je nîm lu ze zuame ne nîm lu ze miramme ki ge zua gai nde ra hangge hing ze la lei ze kacheu de lei. Zaine chipau pui du ze Purnima Munglung ne Marua kelo Namsai Arunachal Pradeshme leisi ketei ra hangge ngua tat ti lei ze kacheu lei. Kagene tat tibe hebaikeu hezie 30 mai ge peki baume ze chipau pui ze takai dibe bam chi ta di ze ngau ta di de lei ze kacheu de lei. Ziemmename ze zua gaime dage zua gai nde ra hangge numai lei ze sa lei. Zaine Mizoram Champhai District, Zokhawthar area, Indo-Myanmar border ge Mizoram Police sipaime benai Assam Rifles sipaime ne herua lu ze operation tewbe gene tew ze kamneube mero narcotics drugs pemi crore 85 ze lakh 95 mi riâ gumbe nîm pat de lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur Imphal West District, Thangmeiband area ge tat tibe kerukeu zi 16 mai ge ziemmename ramme ne MLA peuki gene mâ mero pemi hung hungbe ramme crore 1 ze lakh 68 mi riâ gumbe hega tat ti lei ze kacheu de lei. Zaine heta tingwang dibe ziegene Bihar ge government gu school leisiki ge leisiki gu rabe hi zaine bapat dai rabe hi tew helei gai de lei ze kacheu de lei. Tingtia tingchua 8:08 minute 50 gene gut ze hegî 8:04 minute 30 ge ba kak dai de lei, kagene na kaheta ting wang ze kahegeibe ziegene tew helei gai ze tingchua 8:09 pi gene gut ze 4 ge bapat dai ra hangge tew helei gai de lei ze sa lei. Zai Manipur ge kakleube sau makbe ziegene Imphal Valley District pebâm kechâm châm ngkime kie pebâm ge school leisiki ramme leine ze nam ze kamtobe ze nchunai kerukeu hezie 23 kam mai riâ kechangbe nam ze kamto ndu gu rei lei ze kacheu de lei. Jiribam District ge kakleube patbe ziegene ngkime kie pebâm Valley District bâm kechâm châm ge tat tibe kerukeu hezie 16 mai ge nam ze kamto ndi de lei. Zai kakleube ziegene leisiki ramme leine ze nam ze kamtobe Valley ngkime kie pebâm district pebâm kechâm châm district mengeu ze Imphal West, Imphal East, Thoubal, Bishnupur zaine Kakching District ge lei. Deirei nsa pi ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine ze ta de lei, haimena ze kelum. Zeliangrong, Zeliangrong. rong.